oino bwsano si swngjagwi Tiprasa ni kokno pogwi si yang nadi phainai mwkhra rokni yang dai kok tini ma sakha. Nokno ang direct no Manik Sahani swi, swila. Nirok khasiya. Nok mai komo chaya. Mwkhra phan nok se giyan tongkho. Mwkhra o mai kwthwng chanai buini hukni khokleng chanai phano giyan tongkho nirok sai. Dopha no hai khe ta thwngdi. Dopha bai dopha no ta bulai rwdi. Kisa misa rang rogwi Tiprasa ni nok hor nai, labar bagan hor rwi nai. Bo de nokni MLA montri. Tiprasa hwnwi sa nokno lasi waisi. Khulumbai kha joto ang bai kwrwng tongnai chini Tiprasa rokno. Puila swkang ang good morning. Kok khe si chini bubagra beleno bisi election toi phibani bangwi chini Tiprasa area o vote ba khai rok phibani bangwi bisi election khaibani bangwi chai togwi fight khaiwi kosto mosto toi phikha. Tabok kheno BJP khainai rok, montri MLA hwnjaknai rok phaida nakha, Tiprasa bai Tiprasa no danga khaikha, Tiprasa bai Tiprasa ni no hor rokha, tok rwlaikha, bo de norok kaisa montri MLA swkang bai da wansukna rwngliya de, bisi no, bisi election samung nangjakliya, tabok khe samung nangjakha, Bihar ni hai khainai kok salaikha. Nini montri, nini MLA koi din tong thangnai? 5 bosor, 5 bosor ni pore MLA tiki yang khe, montri wngli yang por khe, nwng swba bai tong thangnai? Tiprasa dopha bai ma tongnai. Nini yang nani phainai Manik Saha rok bai nwng tong manai? No possible, wng maya mo. Nwng wansok di, bo de nwng tini wok tok pung bai Tiprasa bai Tiprasa no bulai roi, tok lai, nok hor roi tong. Dophani bang thaisa kok samaya. Lasiya de nirok. Tiprasa hin gosewani. Miya sakhi sanai, gudok sanai hwnwi. Gosewani lasiya de. Chini Tiprasa ni bangwi, chini dophani bangwi tini Nagaland ni, Manipur ni, Meghalaya ni, Sikkim ni tini phaiwi dophano, Tiprasa no loge rok phaikha. Nirok gudok chawi, miya sakhi chawi si. Kokborok sai tongtwtwi si tini thansa no chajakliya, dopha no hamjakliya, lasiya de nirok. Bo de Tiprasa ni bangwi montri MLA, dopha no phalsanai, dopha no butharnai rok sal phaiwi rep khaiwi butharjago. Harno salsa salni kebengo chini Tripura ha-o. Haibo si tini dophani bangwi, Tiprasani bangwi thaisa sa kok salai maliya. Tipra Motha no kisa khe nwng haya salai sinai. Tipra Motha tini o ha-o kwrwi hinkhe, o chini Tiprasani bagwi bachaya hinkhe, bubagra bachaya hinkhe, bo jugo chwng Tiprasa thwimani kwma khamung. Wansok nai bai di nirok. Haiphasi chini Tiprasa public rok bo tabuk phano wok tok pung bai si mane jagwi yapha khorolai tiya chajaklai tongkho. Chini Tiprasa public rok chwng bo ma khasinai. Borok dophani bangwi ya, borok boni nukhungni bangwi, boni family ni bangwi Tiprasa no banai tongo, Tiprasa bai Tiprasa bularai tongo. Rang 20,000, 10,000 rogwi 5 bosor borokni power. Nini 5 bosor payment pore khe ang hai, nwng hai wng thangnai. Aphuru nwng swba bai tong thangnai. Wansok na di. MLA montri hwnjaknai rok dophani bangwi thaisa sano kok samaliya. Dophani bangwi ek puisa sano samung kaham khai maliya. Bo si tini montri MLA hingo sai tongo. Naidi, yang nani Tripura hao sal phaio burung, burung, burung. Tiprasa kheno sal phaio. Rep khai butharjak sinai, lama kasai butharjak sinai. Hai phano thaisa e dophani bangwi sasti khai maliya. Soba sasti masa Tiprasa rok. Dophano hamjakmani bangwi hai phano nirok sai maya tini. Dophani bangwi, Tiprasani bangwi lama kasolaikha, kebenglaikha. Hani bangwi borok samung khaiya, Tiprasani bangwi borok samung khaiya. Borokni nokni, nukhungni, bwsa bwtwini bangwi Tiprasani bumung phalwi tini montri MLA wng thangmani pore rang puisa kwbangma wng thangkha, nok puisa kwbang, nok kaham kaham swnam laikha. Haiba se chini Tiprasa public rok teibo si omo tei hai rang lub no loge roi tongo, dopha no phalsanai rok no loge roi tongkho. Nwng ang ma kha silainai. Tabok swkang baria bisi election chini Tiprasa bo area bo khaijakliya. Tabok khe borok samung nangjakha. Tabok khe twmani bang samung nangjakha bisi election no. Bari chini Tiprasa public rok bubagra chini bangwi aswk khe khabrwngmung khabrwngmung na somo ma thugo, somo ma thuya, somo ma chao, ma chaya khe chini Tiprasa dophani bangwi fight khaikha. Kaisa nirok Tiprasa wng tongwi, Kokborok sawi, gudok sawi, miya sakhi sawi, bubagrano nirok sal kwdwngma siro loge rok maya phano nirok bubagrani bangwi salsa loge rok phaikhe belai hanai, belai chai thangnai chini dopha ni bangwi belai no hai thangnai hwnwi joto chini Tiprasa dopha, 19 dopha no ang kok kwcharo. Phaibai sidi chwng, ta thwngjak bai sidi. Musuk laima bile no naidi. Bophro Mizoram ni hai wngnai, bophro Nagaland hai khe chwng chini bukung bara sini khe tongma tong sinai. Nwng ang si kha siya, nwng ang si wansuk rwngya khe bai chwng tongmana. Nok nuk tongo, sal phaibo. Yang nani brong brong brong. Chini Tiprasa area o khe na school kaha, na lama kaha. Tamani bangwi, tamani bangwi hingke chwngno politics khai tongo. Tiprasa ni unoti wng thangna khe wansa haram hama yangnai, nok thaimal yangnai ha, thwngjak thwngmal yangnai ha. Motorno hani bangwi no Tiprasa area o school kaham kwrwi, lama kaham kwrwi, hospital kwrwi. Bo se chini Tiprasa rok. Sik tong phano tini labar bagan ronai, ban khuroi ronai, longi kangsa bai, khwtwng ajer bai, rignai bai, komol bai tini bandejak tongkho. Khwna nwng twmang thangnai, sonwi twmang thangnai, boni bangwi chwng ma wansok soknai. Tini nini simi no ta wansok di. Khwna ang twmang thangnai, nini bwsa twmang thangnai. Boni bangwi sinam dei, dopha ba fight khaibo. Chini Tipra ha kwmai thangha, Tiprasa kwmai thangha. Do, tabok se nwng MLA montri wng tongo. Tei 2-3 bosor pore MLA basa di. Nono vote ronai de, Tiprasa si kwrwi kha, dopha si kwrwi kha hwnkhe nwng vote basa hini bahai khe pass wngnai? Wansok nai di chini Tiprasa takhuk tei bukhuk song. Bubagra tongsak ano le ke jagar homaya. Khariogo dopha boi bai thwngjak tongmani nugwi. Mizoram o phaidi borok risum hai thansa khe nugo teibo oro bwkha o khariok phaio. Kawani musugo mwktwi kwlaio khakla o bwkha o dukho nango. Buini dopha rokno nugwi Nagaland rok thangwi naila hwnkhe Meghalaya rok nukla hwnkhe belai no chini dopha bai wansok naila hwnkhe belai no dukho. Chini ha o tongwi si, chini ha tong si, chwng subida rojak liya, unnoti rojak liya, chini musuk twima tong liya, nijeni kok no ma saliya. Chini ha o tongwi si, chini odhikar wng liya. Tini kisa mising lai khe wansa kok bai kok salai sinai. Tamani Kokborok bai kok sala hwnkhe yang wansa rok, yang narni phainai rok bujok busiliya wngnai ha. Oino bwsano si swngjagwi Tiprasani kokno pogwi si yang nadi phainai mwkhra rokni yang dai kok tini ma sakha. Nokno ang direct no Manik Sahani swi swila nirok khasiya nok mai komo chaya. Mwkhra phan nok se giyan tongkho. Mwkhra o mai kwthwng chanai buini hukni khokleng chanai phano giyan tongkho nirok sai. Dopha no hai khe ta thwngdi. Dopha bai dopha no ta bulai rwdi. Kisa misa rang rogwi. Tiprasani nok hor rwnai, labar bagan hor rwnai. Bo de nokni MLA montri. Tiprasa hwnwi sa nokno lasi waisi. Chini ha tongwi si. Chini musuk twima tongliya. Nijeni kok sabo samaliya. Town kotor thangwi jekuno paini hinkhe nijeni kok choleliya. Kok wajwi maya phano. Haikheno chini Tiprasa bande jagwi. Kok maya, siliya, am siliya. Haiphano si chini Tiprasa rok. Yang Manik Sahani swi ni yang si yapha khoroi kotok kotok wnglaima tongle. Jotto chini Tiprasa dopha, 19 dopha, phainai November 27 o Astomalo Bubagrani ringjak Tiprasa dopha mwthangjaknani bagwi samung humung tongphano chwng o salo chwng jotto pal khe Tiprasa kongthai bara chwng oino dophano phunuk laimani bagwi chwng je mansak kwbangma khe chwng nogo khorok bwrwi tongna khe kwnwi, kwnwi tongna khe khoroksa, bo tai khe chwng kha khuk bai kheno chwng Bubagrani hamjakmano chwng logerok khe belai chanai hwnwi jotoni thani ang kok kwcharo. Tei besibak ang kok saliya, ani kokrok chaya suya tongkhe nakar baidi, ba chamani tongkhe nirok ano teibo hamjakma roi tongdi. Bubagra long life, Tiprasa long life.